Zapraszam wszystkich na kanał Zrobione Ręcznie ULM i dla Was Lena dzisiaj zrobi torebkę. Kupiłam wczoraj 2 dywaniki w Turcji. Ja myślę, że to są właśnie te molebne, na które oni kolanem stawają przy odprawieniu właśnie modlitwy. No i ja wczoraj kupiłam 2. Nie duże, nie grube, ale dosyć miłe, bo to jest materiał taki trochę jak to kiedyś takie były obrazy u naszych babci nad łóżkiem, takie pluszowe, jak miśkie kiedyś były. No to więc kupiłam 2, tyle że dzisiaj będziemy robić, wykorzystam czerwony dywanik. Zaczynamy robić torebkę. Mam nadzieję, że mój pomysł się uda, bo mam już koncepcję. No i oczywiście robimy to ręcznie. Nie musicie ciąć dywanów i mieć taki sam, ale czasami można w lumpeksie znaleźć coś podobnego, czyli takie gabardin, plusz, bardziej gruby, z którego można zrobić piękną torebkę. Najważniejsze, żeby były ładne wzory i Wasze chęci. Zaczynamy. Dywanik rozłożyłam na stole. I co teraz zrobimy z tego? Pokażę Wam, co wymyśliłam. Nie chcę, żeby torebka była taka prosta. Chcę, żeby na dole był właśnie taki kąt. No i ułożyłam sobie w ten sposób. To jest nadmiar. Schowamy. Tu będzie wysokość, szerokość naszej torebki. W ten sposób, jeżeli to odetniemy, zostanie torebka. No i teraz co? Teraz muszę to zaszpilkować. Najpierw zaszpilkuję, zszyję, a później odetnę to, co zbędne. Tak będzie łatwiej mi zrobić. Żeby się nie ruszało szybne. Przyszyję pierwszy raz i później pokażę, co będziemy odcinać. Najpierw muszę przyszyć w tym miejscu do spodu. Tu wezmę czerwoną nić zaraz i przyszyję. Oczywiście robię to ręcznie. Później te wszystkie boki, te w środku, te nadmiar, wszystko poobcinamy. Czyli najpierw przypinamy i zszywamy. Szycie nie będę Wam pokazywać, bo zajmuje to dużo czasu, więc pokazuję tylko jak z prostokąta, bo to jest prostokątny dywanik, tak jak widzicie, można zrobić kształt, który chcecie. I torebka wcale nie musi być prosta, tylko ja chcę, żeby ona nabrała taką, robimy oczywiście torebkę w stylu boho, ona nabrała takiego innego kształtu. I teraz szyję. Przyszyłam. Co to teraz zrobić? Teraz trzeba to odciąć. Wiesz, do górnej części torebki. Tu torebka będzie się kończyć. To jest szerokość naszej torebki. To trzeba odciąć. I odcinamy. I następno musimy odciąć górną część tej torebki. No i zobaczcie. Jedna część, przód jest gotowy. Na dole jest, te frędzle zachowałam, żeby nie wycinać, bo ładnie obrobione, więc po co to ścinać? Podwójna robota, nie chciałam tego robić, więc zastosowałam, że chciałam zrobić, żeby był kąt, no to zostawiłam. I teraz co? To jest dół, to jest góra naszej torebki. I teraz te części
odłożymy w ten sposób. Taki kształt torebki będzie. I co teraz zrobić? No to teraz tylko poukładam, ładnie przypnę tutaj i położę na drugą część, żeby wyciąć drugą część tutaj. W ten sposób. Można nawet zresztą nie odcinać, tylko od razu to zszyć. Ja tak chyba zrobię zaraz, żeby szwy były ładniejsze. To przyszyję to w ten sposób tutaj i później odetnę te rogi. Tak będzie wyglądała nasza torebeczka. Dobra, przypinamy. Ja najpierw szywam, a później odcinam. Przypiąłem, żeby to mi się nie ruszało. No i teraz zaznaczę miejsca, w których będę szyć. Ale to muszę mydełkiem zrobić i linijką. I tu 22. No i teraz narysowałam te linie, nie będę odcinać, tylko przyszyję pierwsze. Później podcinamy, przyszyjemy. Przyszyte kolejne ścięcie. Robimy to w ten sposób. Po tych liniach, które zaznaczyliśmy, odcinamy. Teraz wszystkie te frędzle włożymy tutaj do środka, żeby nam nie przeciąć. Dobrze. I wytniemy teraz te miejsca. Dobrze. I co teraz trzeba zrobić? Zabieramy te szpilki i przywrócimy na właściwą stronę. Na tym etapie ja myślę, że warto zrobić od razu podszewkę. Podszewka, ale zanim ją wszyję, to zrobię tutaj jeszcze kieszonki. I później włożymy to do tej torebki. Przeszpilkowałam kieszonkę na prawą stronę. Strzywana będzie później oczywiście prawej do prawej w środku i będzie podwójna. Tu będzie jedna, a tu będzie otwierana. Czyli dwie kieszonki na raz przeszywam. Jedna zamykana, a druga tutaj. I teraz szyję. Kieszonki przyszyte. I teraz co? Składamy drugą część na tą kieszonkę.
Strzelamy. I dlatego na dole podłożyłam to pod środek, tą tylną część, przyszpilkowałam i teraz to przyszyję. Szkoda, że maszyny nie mam, ręcznie to trochę za grubo tu jest, no ale dam sobie radę. I teraz przyszyjemy. To będzie tył naszej torebki. Podszewka zszyta i teraz co musimy włożyć do torebki, do środka. Wkładamy. No i tutaj szef do szwa. Patrzymy i tutaj szef do szwa. I na tym etapie co robimy? Ja pasek już szyłam z resztek, jakie miałam. I teraz co robimy? Tu podwinęłam już torebkę na tą wysokość, którą potrzebuję. Zakładamy. Muszę przeszpilkować. Włożone. I co teraz? Tu mamy podszewkę. Też sprawdzamy szef do szwa. Szef do szwa. I ona w tej chwili, widzicie, trochę jest większa. I o to chodzi. Teraz zrobimy. Podwiniemy. W ten sposób. I też przeszpilkujemy. No, na razie szpilkuję osobno jedną i drugą stronę, ponieważ jest za grube i kiedy będę szyć już, no to wtedy będę szyć wszystkie warstwy razem. Ale teraz, żeby szef się zgadzał i był naprzeciwko właśnie tej torebki, to ja tutaj sobie przyszpilkuję. Ok. I z tej strony robimy tak samo, czyli jakieś te 1,5 cm odwijamy, składamy do środka, taki centymetr od kraja tutaj, no i też szpilkujemy. W ten sposób, żeby ta podszewka, jak ją podwiniemy, żeby ona była tak centymetr od kraja. W ten sposób. No i musimy to przyszpilkować. Torebka skończona. Tak jak widzicie, wykorzystałam do tego dywanik i zrobiłam torebkę w stylu boho, tak jak my lubimy. Tak jak jest wykończone w środku, wszystko Wam pokazałam. Z resztek, które poobcinałam, to zrobiłam jeszcze takie coś do zamykania. Torebeczka jest z podszewką, kieszonki w środku, to jest właśnie do ozdoby. Przyszyłam, tu jeszcze znalazłam ze starego, nie wiem nawet z czego to jest. Włożyłam taką ozdobę też. No i z tyłu torebka wygląda w ten sposób. Ja myślę, że dosyć ciekawa.
Zaraz ją powieszę, pokażę, jak ona na wisząco wygląda. O, tak nawet trochę lepiej widać. No i cóż, zachęcam Was do zrobienia podobnej torebki. Szyje się bardzo łatwo. Cały proces Wam pokazałam, jak wykonać tą torebkę. Jeżeli macie maszyny, to szyjcie maszyną, bo ja musiałam to szyć ręcznie. No i z tego dywanika, który w sumie nie jest duży, on tak nie wiem, 60 może na 70 rozmiar był, może na 80, to ja się tak rozpędziłam, moi drodzy, że uszyłam nie jedną, tylko 2 torebki. Z tym tylko, że na tą oczywiście już mi nie wystarczyło tutaj rzemek uszyć, bo nie było jak. To jest właśnie do zapinania taki łańcuszek, trochę inny projekt, łatwiejszy, ale też jest dosyć ładna. W środku też kieszonki na zameczek, do komórki też zrobione. Tutaj właśnie nakleiłam jeszcze takie lejby. No, torebka dosyć ładna. Tu przyszyłam podszewkę, tylko zostawiłam w jednym miejscu do przyszycia rączek, ale rączki chyba zrobię w domu, bo tu nie mam z czego. Może nawet jakiś skórzany czerwony rzemek znajdę i wszyję. No i, a z tej strony wygląda ta torebka w ten sposób. No i pytałam męża, jaką zrobić właśnie tą frontową stroną, to mi powiedział, że ta jest ładniejsza, tu więcej czerwieni, tu gdzie zszywałam właśnie ten fragment. No i zrobiłam tu więcej asymetrii, dołożyłam, ponieważ boho przewiduje jak najbardziej asymetrię w naszych projektach, więc torebka jest skończona. Kochani, nic nie ma trudnego dla chcącego, więc postanowiłam i zrobiłam 2 torebki, pokazuję Wam. Korzystajcie z moich projektów, szyjcie, a kto nie chce, możecie zajrzeć do mojego sklepu i tam takie torebki kupić. Ja dziękuję Wam, że byliście ze mną do samego końca, za oglądanie moich wideo. Życzę Wam wszystkiego najlepszego i do zobaczenia w następnym wideo. Jeżeli moje projekty Wam się spodobały, to proszę postawcie lajka, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie kanał, kto jeszcze tego nie zrobił. A ja za wszystko z góry dziękuję. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was. Pa, pa.